Пӗлтӗр Чӑваш Республикинчи нумай ачаллӑ 1005 ҫемьене ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗр уйӑрса панӑ. Ку вӑл ҫӗр илмешкӗн черете тӑнисен 38 проценчӗ. Ҫӗрлӗ пулса тӑнӑ 1005 ҫемьерен 569-шӗ ҫурт лартма шутлать. 282-шӗ ҫав ҫӗр ҫинче хушма хуҫалӑх йӗркелесе ярасшӑн. Тепӗр 45 ҫемье дача туса лартас кӑмӑллӑ. Паянхи куна пурӗ пӗтӗмпе Чӑваш Енре нумай ачаллӑ ҫемьесене 119 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Республикӑн пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, Элӗк, Канаш, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ тата Ҫӗмӗрле районӗсенче нумай ачаллӑ ҫемьесене пурне те ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне Патӑрьел, Улатӑр, Йӗпреҫ, Комсомольски, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Тӑвай, Елчӗк, Етӗрне районӗсенче те ку енӗпе лайӑх ӗҫленӗ. Унта черете тӑнӑ ҫемьесен 60 проценчӗ ҫӗр илейнӗ.